القلب
العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو ما أتوب إليه إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأعماله في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه syahdan dan hakikat ikhlas pada istilah lughatan yaitu menyuci sesuatu yang bercampur dengan sesuatu yang lain. Maka apabila suci sesuatu itu daripada yang mencampuri itu, maka dinamakan khalis. Dan dinamakan perbuatan orang yang menyuci itu ikhlas. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisyaribin. Kami berikan minuman akan kamu daripada apa yang ada di dalam perutnya yang keluar daripada antara tahi dan darah, akan air susu yang suci, yang sedap bagi orang yang meminum akan dia. Adapun hakikat ikhlas itu pada istilah syara', maka yaitu seperti yang dikatakan oleh Imam Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala, al-ikhlasu sidqun niyah ma'allahi azza wa jalla. Artinya ikhlas itu yaitu benar niat serta Allah subhanahu wa ta'ala. Nawaitu an a'takifa fi hadal masjid sunnatalillahi ta'ala. Ucapan kata ikhlas ini mungkin sudah akrab di telinga kita. Bahkan terkadang diiringi dengan kata yang lain. Ikhlas sakanai sudah jar. Kada kawa aja. Ikhlas saya sudah. Nah, jadi model bersyarat ikhlasnya tuh karena sudah kada kawa berdaya lagi, hanyar ikhlas. Sedangkan yang dikehendaki ikhlas ini adalah mulai awal pekerjaan, mulai awal perbuatan, maka ikhlas terlebih dahulu nang diutamakan. Kenapa demikian? Karena sangat-sangat membantu pekerjaan yang berikutnya. Apabila orang itu ikhlas, baik tergambar dalam ucapannya, misalnya kita sembahyang sholat nih, usolli fardhul maghribi thalatha raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Maka lillahi ta'ala di dalam semua pekerjaan itu gambaran hati nang ikhlas, dan berharap mudah-mudahan ucapan ini pun sampai ke dalam hati. Nah lalu ketika setelah selesai sholat,
Terkadang ada nang memuji sembahyang, ada nang mencemooh solat itu, ada nang menghina solat itu. Karena awalnya karena Allah lillahi ta'ala, maka puji-pujian orang tadi atau ejekan atau hinaan orang itu kada menjadi permasalahan lagi. Karena sudah bepadah ulun itu hanai sembahyang itu karena pian. Andai pian kada menyuruh, apa ulun sembahyang berhimat-himat. Biar mintu hak menyuruh sembahyang, amun pian kada menyuruh, ulun kada sembahyang. Nah ada ini nang menyuruh sembahyang aqimus sholah atau aqimis sholah, itu adalah pian, dan pian itu Tuhan ulun, maka ulun sami'na wa ata'na, ulun laksanakan perintah pian. Dan kelakuan sembahyang ini bukan kehendak ulun juga. Mulai takbiratul ihram sampai salam nang ulun gawi ini berdasarkan contoh dari kekasih pian, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulun sembahyang karena pian mencontoh Nabi, selesai. Masalah orang nang macam-macam itu masalah pandangannya nang jua macam-macam. Nah jadi nyatalah kita bahwa innamal a'malu binniyat, hanya sahnya amal itu berdasarkan niat awalnya apa. Ujar Rasulullah, faman kana hijratuhu limraatihi fa hijratuhu limraatihi. Siapa nang umpat Rasulullah waktu itu nih hijrah ke Madinah, dari Mekah ke Madinah umpat hijrah, tapi tujuannya karena cewek, nah karena bebinian, maka aja Nabi inya pasti kena dapat bebinian karena niatnya nih itu. Tapi kalau niatnya umpat aku menyelamatkan agama, maka ujar Rasulullah, fahijratuhu ma hajara ilaihi. Hijrahnya itu sesuai dengan niatnya. Nah maka ulama membimbing kita, menjelaskan kita supaya amal ibadah kita itu paham juga kita apa gerang arti ikhlas. Karena setiap amal ibadah yang ruhnya itu ikhlas tidak ada, maka amal ibadah itu bisa tidak bernilai di sisi Allah. Nah baik, dulu syahdan jarsidin. Dan hakikat ikhlas pada istilah lughatan yaitu menyuci sesuatu yang bercampur dengan yang lain. Dicuci. Jadi di hati kita nih nang ditinggal di dalam hati kita ini adalah Allah aja. Allah aja nang ditinggal, Allah buang. Allah aja nang ditinggal, harta jangan ada dalam hati. Jabatan jangan ada dalam hati, kemuliaan jangan ada dalam hati, pikiran pun jangan ada dalam hati. Mudah-mudahan kawa kita, amin. Ini bilanya ada di dalam hati ini bercampur, nah maka boleh jadi ikhlas itu kena berwarna-warni. Maka jasidin tadi, hakikat ikhlas itu adalah menyuci sesuatu yang bercampur dengan yang lainnya. Warna putih biar seputih-putihnya, jangan ada warna yang lain. Itu kada bercampur ngarannya. Banyu ngiur biar aja seaslinya, jangan diberi satrup.
Bilanya dibeli satrup kan lain dah warnanya. Nah banyu ini biar aja sewarna-warnanya. Nah maka bilanya asli warnanya itulah hakikat ni ikhlas secara bahasa. Jadi tatunggal, batunggal aja nya. Batunggal sautingannya. Nah tapi nanti berikutnya ada niat yang baik tuh jar iringi dengan niat yang bagus-bagus juga. Bahkan ada satu amal baik niatnya 20 macam. Nah apa nih ini hadangi dulu. Satu ada tadi niat nang tunggal itu adalah niat karena Allah, itu aja sudah. Mencuntan pun niat karena Allah kayak apa aja? Nyata ada salahnya itu. Linang dimaksudnya amal baik niatnya karena Allah. Amun perbuatan itu jahat jangan dibawa Tuhan ke situ. Allah jangan dibawa Tuhan. Sahajaku mencuntan ayam peninian. Karena nini pamalar jualillahi ta'ala. Kada kawan ini tatap berdosa ini kada dibawa kada kawan dibawa peninian ini. Nah jadi nang dimaksudnya kalau pengen kayak apa tuh nang film apa tuh kawannya Superman Jom itu nabari inya mencuntan yang pun orang nih karena hasil cuntanannya itu dibariakannya kepada fakir miskin. Famous apa ngarannya tuh nang tutup matanya itu Robin Hood. Nah ya Robin Hood. Nah ini kawannya lo Robin Hood, Superman. Nah yaitu Spiderman. Kawannya ini Robin Hood mencuntan. Nang kayak kalakuan ada juga Sunan Kalijaga ada juga mencuntani barang orang. Tapi dibariakan sidin kepada fakir miskin. Nah ini kayak apa nih ini? Nah awalnya tetap dilarang dulu. Dilarang keras. Bila gawian itu salah, niatnya dibuat-buat Tuhan. Karena itu bukan perintah Allah. Nah, jadi suciakan itu tadi segala amal ibadah kita apa aja nih lah, apa aja baik nang wajib, nang sunat, nang mubah, jangan lupa lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala karena Allah ta'ala. Ya nang para-parak aja kita halusi pulang. Ulun pian bila malam Selasa berkumpulan di masjid ini niatnya nang apa? Hanya kata niatnya menjunjung tinggi perintah Allah, mengikuti suruh Rasulullah. Itu nang utamanya. Masalah nang lain-lainnya bang niatnya apa? Asal baik aja umpatakan ya kada apa-apa. Tukang susun sepeda motor jamaah niatnya nang apa? Nah niatnya nih membantu pelaksanaan majelis taklim karena majelis berkumpul-kumpul kebaikan itu disuruh oleh Allah dan Rasul. Iya juga kena juga. Merapiakan sandal niatnya apa? Bila niatnya burikakan tarus niat nang baik-baik tuh pokoknya nang baik itu disuruh Allah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah ketujuh orang nang berbuat baik. Apa aja berbuat baik. Sampai-sampai mungkin ulun ulangi pulang nih lah. Kita tuh berbuat baik. Hendaknya perbuatan baik kita nih tuh nah. Perbuatan baik kita itu niatkan di samping nang utama perintah Allah dan Rasulullah, maka amun nilainya ada pahala sampaikan kepada kedua orang tua kita. Ulun tuhannya sekali ini aja berniat itu ada lagi, cuma kayak itu sudah kehendak ulun.
Modelnya tuh lah. Ulun tuh sekali aja berniatna sahaja aku berbuat baik pahalanya sampai akan kepada kedua orang tua ulun. Ini niatnya Tuhan sampai mati. Jadi MOU-nya sekali aja nih, materainya 10.000. Pernyataannya sekali aja, tapi bila kita berbuat baik sampai terus pahalanya nih. An-nawaitu lillahi ta'ala. Oleh karena itulah hadis tentang an-niyah ini, innamal a'malu binniyat ini hadis nang apabila aja kegiatan-kegiatan pasti nang itu dibaca dulu karena mengingatkan kita tentang pentingnya ikhlas dalam berbuat kebaikan itu. Nah, lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulullahu ta'ala al-ikhlasu sirrun min asrori. Ikhlas itu adalah satu rahasia di antara rahasia nang banyak bagi Allah. Istauda'tuhu qalba. Istauda'tuhu qalba. Jadi ujar Allah, ikhlas itu aku andak di hati orang-orang man ahbabtuhu nang aku kehendaki dan aku sayangi. Berarti ikhlas itu anugerah Allah juga itulah. Anugerah Allah juga. Istauda'tuhu qalba man ahbabtuhu. Dipilih Allah hati orang supaya ada ikhlas di dalamnya. Min ibadi, di antara hamba-hamba Allah. Makanya ikhlas itu pian berat juga. Kenapa jadi berat? Karena berhubungan dengan ridhonya Allah dengan amaliyah kita. Bini ikhlas benar lawan laki. Mbayupian bemasak-masak, bata tapas, manggaduh anak, bersih-bersih rumah, kuci-kuci kutahe sehari itu. Iyalah biobo. Bujur jakak itu toh. Baluman lagi kena hari hujan. Nang di dadai tadi na basah bulang, abut julang nih. Pas laki datang pulang, pina kempes, kantong kempes, bisa bilanya rem ikhlasnya tidak ada nih, bisa bermamain. Laki juga mbah datang bagawe membuka kepanci kosong. Membuka kata tudung haro sandal dua balah anakannya. Nih bila kurang-kurang ikhlas nih bisa takamuha sandal. Nah maka di rumah tangga ikhlas pun sangat-sangat perlu. Dengan Allah sangat perlu, melayani hamba-hamba Allah pun sangat perlu. Yang jelas dulu ikhlas kita tuh pasti digoda. Godaannya bisa nafsu, bisa suara orang, bisa kelakuan orang, bisa ucapan orang. Digodanya ikhlas kita nih. Asalnya ikhlas pun tadi, tapi limbahnya ada pemandiran orang, ada ucapan orang, ada hinaan orang, bahkan ada pujian orang. Ikhlas nih pian bisa berkurang, bisa berubah nih. Awalnya bisa karena Allah, awalnya nih, tapi karena dipuji, masya Allah, kada ingat lagi perjanjian tadi karena Allah, tapi karena pujian orang bisa berubah tuh pan ikhlas tuh. Nah oleh karena itu al ikhlasu sirrun min asrori. Ikhlas itu rahasia Allah. Nah lalu kita belajar karena ikhlas nih, amaliyahnya kayak apa supaya ikhlas, belajar dulu sesuai lawan kemampuan. Ada kemampuannya dipintang banyak amal, dipuji orang kada, kayaknya tetap aja.
Nah bahkan ujar Imam Fudail bin Iyad nih lah, ujar sidin, tarkul amali li ajlin nasi riyaun. Tarkul amal, meninggalkan amal kebaikan, menjauhi berbuat baik nih. Pian kenapa kada ke masjid sholat berjamaah? Pian kenapa kada kelanggar sholat berjamaah? Aku jasidin takutan bana lawan manusia nih. Kalau pina inya memandir aku, memuji ka mahina ka. Nah lalu karena pujian naon hinaan do kena, atau mungkin karena banyak pujiannya lalu aku riya kena. Nah ujar Imam Fudail bin Iyad, bila ada perasaan meninggalkan amal kebaikan karena manusia, itu ngarannya riya. Salah juga nih. Salah juga. Wal amalu li ajlihim, dan berbuat kebaikan karena manusia. Mana? Karena manusia juga nih. Ada nang tadilah pelaku berbuat baik nih takutan lawan manusia, lalu menghindari nih riya ngarannya. Ada nang satunya pelakunya nang beramal nih juga, tetapi karena manusia. Karena manusia, supaya penampilan hebat, pakai gamis, pakai jas, babolang, bagincu, basurban misalnya, supaya nang kayak di selfie itu kan mantap polo tuh, kayak apa dia hendak itu. Nah karena manusia maka nang itu juga syirik. Jadi beramal karena manusia, rajin beramal, rajin beribadah karena manusia, syirik ngarannya. Tahu aja kita sudah syirik. Takutan karena manusia lalu kada beramal, riya ngarannya. Ini serba salah nih. Umbahnya apa? Manusia tuh jangan dipandang. Selesai. Manusia nih jangan diherani. Kan gitu kalau kesimpulannya, maksud jangan diheran ini, ya ngaran manusia nih bisi mata bisi telinga juga bisa memuji bisa menghinanya, maka puji dan hinanya itu jangan diherani. Jangan diherani, sudah kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah hati nang kayak ini nah menyucikan sesuatu daripada bercampur dengan yang lain. Masya Allah berat hatinya. Iya nang orang tuh terkadang latihannya tuh menyorangan dahulu. Nah menyorangan tuh maksudnya beramal beribadah latihannya sorangan dulu. Kena hanya bilanya keluar adalah rasanya nih, rasa hendak diperhatikan, rasa hendak dipuja orang lain, ada kada? Bilanya sorangan lawan orang banyak sama aja, itu berarti sudah ada bau-bau ikhlasnya. Mudah-mudahan kita dapat baunya barang. Bau-bau ikhlas nih pada kegampangan. Bau wangi peng lah kada bau kantut kada. Bau wangi burang bakantut tahun ikhlas benar tuh. Ikhlas benar aku jadi si dinang mendapatkan makam abut. Ya Rasulullah. Sehingga inilah akhlak Nabi. Akhlak Nabi itu saking ikhlasnya Rasulullah tuh kadang memikirkan lagi untuk diri pribadi. Hendak naik buruk ingat umat. Ya Allah. Umat ini diingat terus oleh Rasulullah karena Rasulullah ini misi menyampaikan risalah Allah adalah untuk umat. Jadi kadada memikirkan kepentingan untuk sorangan tuh nah kadada atau pribadi kadada. Mudah-mudahan lah ada juga kita mirip-miripnya barang.
meiringi akhlak Rasulullah nang selalu memikirkan umat. Baalih kepada wali-wali sampai mereka baulah doa, ya Allah ampuni dosa umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad juga yang didoakannya. Sampai-sampai mereka bangun malam beribadah, banyak doa mereka minta ampuni dosa tetangga, keluarga, umat Nabi Muhammad. Kada hendak sidin masuk surga tuh sorangan. Kada hendak bebawaan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlisil amal yujzika minhul qalil. Ikhlas engkau akan perbuatanmu, maka memadailah akan dikau amal yang sedikit. Nah, ini dalil orang pemalar nih. Biar aja sedikit jar, asal ikhlas. Nah, ini ya kalau pas kalau ada dalilnya. Akhlisil amal yujzika minhul qalil. Nang bagus satu biar banyak, asal ikhlas tuh nang bagus. Amun ada aja duitnya lagi beda akan bang 10.000 lawan 100.000. Ada masih duitnya 100.000 lebih baik dari 10.000, apalagi ikhlas. Kan ke awalnya kita kalau lebih baik 10.000 ya asal ikhlas daripada 100 tapi kada ikhlas. Kayak itu asalnya tuh. Ini tasalur tadi bakat pemalar. Lebih bagus lagi 100.000 ikhlas, maka berkali-kali lipat gandanya dari 10.000. Sholat berjamaah lebih bagus dari sendirian. Jangan dibalik, amun sembahyang berjamaah tuh jangan ada ikhlas, lebih baik sorangan ya. Nah ya ini sama nih, lebih baik berjamaah tambah ikhlas pulang, itu nyata dah lebih baik daripada sholat sorangan. Nah ini saja dulu yang kita bicarakan mukaddimah nang kedua, inilah kisah ikhlas. Jadi ikhlas itu kesimpulannya kayak apa? Secara bahasa tuh hati kita nih, nah pokoknya bilanya beramal beribadah nawaitunya lillahi ta'ala dahulu. Apa aja yang digawi nih? Apa aja yang digawi? Masalah berikutnya apa nang berikutnya tuh? Iya kenai berikutnya pulang. Insya Allah malam Selasa gana pulang. Nah kita mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, segala amaliyah kita zahir dan batin itu dilandasi atas bimbingan dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, diiringi dengan keikhlasan untuk meraih keridhaan Allah dan kasih sayang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Minta ampun, minta halal, minta ridha, wallahu a'lam. Afdhalul dzikri fa'lam